naimbag nga rabiyo kakailyan ken kakabsat. Narabian nga nagawid. Kawawid ko magapu iti biyahe iti taksi. Nadagsen ta iti estado iti biag karkaro iti pikto iti krudo. Halos isumutan ti habhabulan dagiti kakadua nga drivers kastamot kadagiti kakadua nga gargardin iti kalsada. Yamanan la tayo iti salunat nga atis makaawid. So nga siguro ada dagiti mga records tayo later on kat may record iti late kapusta magawid akti naladladaw. And I just hope sapay ko mata ituloy lata nga anusan nga buyaan dagitoy ken sapay ko iti Apo tagbalik nga bendisyon dagitoy nga adal tayo iti naldaw-aldaw. Yamanan iti waya nga makaserbisyo dagiti kakailyan tayo maitulod nga nasayat iti panagawid da. Iti nga tsimpo ti tungtungan tayo kat iti libro iti Roma. Ada tayo iti series tayo iti Roma kat ada tayo iti bersikulo 7. Kuna iti saw ti Apo, to all that be in Rome, beloved of God, called to be saints. Di ay iti last nga nagtungtungan tayo di last. Dahil sumaruno kat ito grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Dahil iti daw-dawatak ti sangwanan iti Diyos kada kayo. Da kayong anak iti Apong inayayat na. Da kayong pinagbalin na nga santo. Insina na, paara kanya na. Na mausar para ti serbisyo kan makaitadayaw kanya na. Dahil iti daw-dawatak iti sangwanan iti Apo. Sapay ko iti nawadwad nga paraabor iti Diyos. Kan kastamot iti talna, kapya nga nagtaod kini Diyos Ama, kini Apo Jesus, at talinad kada kayo. Nagpintas di word nga grace and peace ni Diyos Ama, kini Yesu Kristo. Dito iti makita tayo iti equality ni Kristo Jesus kini Diyos Ama. Dito nga makita tayo iti importansya iti grasya. Apa niya iti grasya nga kuna na. Iti libro iti Titus chapter 2 na isurat iti sa ti Apo. Kuna na dito verse 11, for the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men. No sasaritaan iti sa ti Diyos, may panggap iti grasya iti Diyos. Sasaritaan na iti plano iti Diyos. Nga iti nabayag nga taon, iti eternidad, iti mununapay lang, sakbay nga inaramin ni Apo iti lubong. Naiparupa kada tayo, naipakita kada tayo, iti misteryo nga plano na ti panakaisalakan. Babaan kayam kini Kristo Jesus. So no kuna tayo nga parabol iti Diyos, it is referring iti plano, iti kaskasdao nga misteryo nga plano iti Diyos, iti tao. No kuna tayo man nga parabol iti Diyos, hana lang nga sarsaritaan iti plano iti Diyos ti panakaisalakan, sarsaritaan namot, may panggap iti panangitan ni Apo Diyos, iti galad, ken panakabaling nga mangibiyag iti Christian life. Enablement, di panangitad galad iti Diyos, tapno maibiyag tayo, iti kinakristyano tayo. Gapusta, iti panakaisalakan ti tao kat grasya, uray pa iti panangibiyag, iti kinakristyano, kat grasya iti Diyos di ay. Haan mo nga kaya nga maibiyag di ay. Masapul ti panangidalan, masapul iti sirib, masapul iti laing nga agtaod iti Diyos, turod nga agtaod iti Diyos, panangidaulo iti Diyos. Grasya dagito dagito iti panang-enable, panang-sustain, panang-preservar iti Diyos. Sarsaritaan na iti amin nga wagas tapno iti anak na kat may preservar nga agbiag para kanyana. Nga mabalan na nga agbiag kan agsirbi para tidayaw na. So nga kunana iti verse 10 iti 1 Corinthians chapter 15. Verse 10, but by the grace of God I am what I am, and His grace which was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. So that was, no kuna tayo nga grace iti Diyos.
Sarsaritaan na, haan lang nga di pa nagkasalakan. Sarsaritaan na mo't di galad nga nagtao iti Diyos. Di pa nangitid na iti abilidad, galad, nga mangibiyag, ka nagsirbi, para iti Diyos. Kapusta iti lasag mo lang, iti bukod tayo nga laing, amo may biyag di ay. Masapul iti grasa iti Diyos. Iso nga tatanong mo parang kayo iti verse 7 iti Roma chapter 1. Iti inbaga ni Apostol Pablo, grace to you. Sarsaritaan na naging abanag. Nga sapay ko ma, iti sangwanan iti Diyos. Usto nga ada kayo, agtaktakder kayo, iti parabor iti Diyos. Kahit nangasawon sa apay kumata, naisalakan kayo. Usto, sapay kumata, naisigurado yu, iti panakaisalakan yu, iti parabor, nga nagtaod. Kiniapo Diyos, nga inpakita ni Kristo di krus ti Kalbaryo, nga iti Santo Espiritu, at inikanda kayo ti galad. Linuktan na ti panunot yu, nga maawatan yu ti mensahe ti Ebanghelyo. Hanlang nga diay, sapay kuma, iti sangwanan iti Diyos, kunan ni Apostol Pablo. Ikanda kayo mat iti parabor, nga dijay nga parabor mat lang, nga nagtaod iti Diyos. Matulungan na kayo. Maibiyag yu iti kinakristyano. May takder yu ti testimonya. May tagay ni Kristo Jesus ti panagbiag yu. Kapusta iti bukod yu katanyo nga kaya. Kasapulan yu ni Apo. Namsapay kumakada kayo nga di taruma. Kanayo nga agdip-dipindar kayo ti parabol iti Diyos. Kapusta ure kanya kuna ni Pablo. Doon yaman tinaramid ko ti panagserbi iti Diyos. Doon yaman ti estado, kanyaman iti na accomplishment ko nga kumpara dagiti da mga disipulo ket kasla nga aduno kitaan tayo. Namhanga siyak lang tinagtrabaho diay. Ti rason no apay nga naaramid ko diay ket kapus ti parabol iti Dios. May bagayo kani nga gapus kada kayo iti iti amin nga resulta iti trabaho ket gapus ti abilidad yu. Iti pudpudnong panagserbi iti Dios ket bunga iti Apo. Gapus iti parabol iti Dios. Haan nga gapus iti kinalalaing mo. Kinadaluo iti amom nga methods when it comes to service, when it comes to panagserbi ti Dios. It's all about iti grace, iti panang-enable, panang-ited galad iti Dios, panang-ited turod, panang-ited sirib iti Dios, nga mangaramid ken mangibiag, iti panggep, iti plano iti Dios kada tayo. So ako na sapay kuma ti parabor ti Diyos. Iso ti mang kibin kada kayo. Mang tengel kada kayo. Nga marami gidagay. No wonder iso ti kunan Apostol Pablo. Sin maruno kunan peace. Sapay kuma hanlang nga di parabor nga di uray ti kapya. Nausar di peace di kung kunan nga di reconciliation. Nga ti tao kat na urnos iti Diyos. Halang nga nagpatinggan na Apostol Pablo nga diay. Ta Kristiano mo't dagiti Roma nga dagitoy. Ti sarsarita na Apostol Pablo dito kat kastoy. Halang ko mga naisimpa iti relasyon nyo. Halang ko mga naikang kayo iti kapya iti Diyos. Gapus kini Kristo Jesus kanang ito day tangatal na nang ikat tingot iti Diyos kada kayo. Sapay ko matamayin enjoy yu diay. Sapay ko matagbibiyak ka nga iti chimpo ti kaparasan yung mga Kristiano. Ada iti urnos kanta turod nga nagtaod iti Dios nga mangtulong kada kayo nga mangsango ti padas ken panakadisdismay ti biag nga dayti nga kapya nga nagtaod iti Dios nga enrugi iti Dios di krus iti Kalbaryo iti chimpo nga inawat mo kuna iti sangwanan iti Apo sapay kuma iti amin nga estado ti panagbiag yu kas anak iti Apo may takderyo agbiag kayo ma-experience yu dito agtultuloy nga tal na agtutuloy nga turod iti nakam nga mangsango iti kapadasan ti awan iti kapanunutan nga matras awan ti panunot nga agsanod awan ti panunot nga maukos iti sangwanan iti Dios sapay kumati sangwanan iti Dios agbiag kayo kunana diti agbiag kayo ken agtalinaan nga ma-experience kayo iti nauneg nga talna nga regalo iti Dios karkaro ta iti Santo Espiritu ket adda kada kayo nga mangtulong kada kayo ti panangibiyag yu ti kinakristyano. So di iti kapanunutan na Apostol Pablo nagapuan na rito nagtaod kini Dios Ama. Nagtaod kini Hesus Kristo. Kita niyo yung word nga God our Father. It was addressed kini Ama tata ni Jesus Christ. He was
address as Lord kan Kristo. Ano kadi nga mo nga dagita nga title nga God, Lord, kat that is a title nga halos equal na kita. It is a title para iti Diyos, implying nga ni Diyos Ama kani Kristo Jesus kat equal da. Sino ti pagapuan iti parabor kan iti talna? Ni Diyos Ama iti nagplano. Ni Kristo iti nangitad. Ti Santo Espiritu iti mangtulong kada tay tapno agtuloy tayo nga maibiyag daytoy parabor kan maibiyag tayo iti biyag nga napnuan iti talna. Makita tayo daytoy. Makita iti urnos ni Diyos Ama kan Kristo Jesus. Makita iti equality ditoy. Daytoy iti pangkitaan tayo. Daytoy iti tartarigagayan na Apostol Pablo. Nasapay kumakada kayo dita Roma. Sapay kumati sangwanan iti Diyos. Hangkay nga lang nagpatinggalan ti panakaisalakan. Hangkay lang nga nagpatingga iti parabor iti Diyos ti panakaisalakan. Nga namuan nyo ti panakaisalakan. Sapay kumata, di parabor nga di jay. May biyag-biyag yo, agtultuloy ti inaldaw-aldaw nga panagbiag yo. Nga di jay nga parabor, nga kada kayo, nga naisalakan, nga nang-experience iti parabor ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Agtultuloy di ay uray ti panagbiagyo. Uray ti talna nga nagtaod kanya na. Kapusta palalo iti padas, iti maysang anak Diyos. Nam ti yamyamanan tayo, han nga naimot ti Diyos nga mangitad iti talna. Kanayon nga may baga kanya, nga ilustrasyon nga magmangag. Kitaan nyo iti barko. No kitaan tayo iti barko, grabe nga, dumparon ti nagdadakkel nga daluyan. No kitaan nyo iti baybay, ada iti maysang lugar nga napnuan iti talna iti lugar iti baybay. Isudya uneg iti baybay. Di nga ato kat grabe nga nagdadakkel nga daluyan namdi uneg na iti baybay. Napnuan iti talna. Kastamot kada tayo. Napnuan tayo man siguro ti adu nga padas. Namti kanunagan ti puso kan panunod tayo. Tinanggal iti talna nga nagtao iti Diyos. Di Diyos Ama, kini Apo Hesus Kristo. Dijay, ti kayat ni Apostol Pablo, nga makita kan mapasamak, kan karkarag, kan daw-dawat na Apostol Pablo, dagiti Kristiyano di Roma. God bless you, kapsat. Iti parabor, kan talna, iti Diyos, tagtalinad ka na kayo. Good night. Napanog tayo. It's time to rest. Tagsaga naman ang agbiyay na bigat. God bless.